Mé sé in fou de fabrikasion dé zinstriman, sa. Li nou vé dir ke sé in gayar boug, an fèt. Mi apèl Robert Jean-Luc. Bon, mi na 45 an. É mon métié, bon, la, dan sak mi fé, mi lé artizan, fabrikan instriman mizik tradisionèl é objé artizanal. Mé kou nou ariv, Jean-Luc i di amoin, té, marmay, koman i mont in kayanm ? Na mont Jean-Luc mont in kayanm, zordi sé li ki aprann anou mont kayanm. Sa pa gayar, in afèr, koi. Pou li, an fin de kont, lé zinstriman, sé konm in afèr sakré pou li. Si li fé in instriman pou in moun, bin, fo vréman pran soin. Bin, linstriman pou li, sé tout. Toultan nora kann, bin, pou moin, lo kayanm sa touzour koman èk flèr kann, èk grin konflor dedan, mé sa pa èk dot shoz, sa. Sa touzour koman. Poukoi ? Bin, parske lé konmsa, sétadir sé in rèspé lo tradision. Pou moin, i fo le fé èk lo kèr, ouais, sétadir ke oui, ma li, la pasion, la poin la richès, larzan ladan. La, li sa bèz in bon rougay sosis. La, li sa fé kui son afèr li mèm, gardé talèr koman son kari lé bon. Normalman, lé bon, in, sa, marmay la abitié si lo bor la rivièr, baral son zafèr, diran dé galèr, li mèm pé d'fé. Donk, li koné kosa li fé. Sak mi noré anvi dir sirtou, sé ke lo maloya i mor pa, ke la retransmision i tonm pa dan loubli, ke lo manièr fabriké, lo manièr zoué, ke i kontinié pou bann marmay domin, pou ke dan 100 an, dan 200 an, domoun i koné ankor kosa i lé in kayanm, kosa i lé in roulèr, kosa i lé in bob, kosa i lé maloya.